Hello guys, moi apni khan ke ekta dikhai dibo, skip na kuri na sai thakibi. To apni khan bi etu khabole mon ase koile toh moi ke comments dibo paribo, aro bhal lagise koile toh like kuribi, comment kuribi. Sabi, eman bishi bhal hina ase de. Sabi, pali bole bi bishi dukh ase, hoile bi upai nai. Sabi. Aro tai ke khela la pata te tu ase de, etu na. Sabi, eman bishi ase de. To kunuba lobole khabole mon ase koile toh comment kuribi, aro ene apni khan call kuribo koile contact bi thali dibo. Aro etu toh kot jaga te ase koile toh Chichiking village te thakibo etu. To jana nai koile aro hota hoti hoile bi ene kuribo paribo. To like, comment, subscribe kuribole napahoribi. Eman bishi ase de.